Уггар кӀезга а шен ворхӀ ден цӀе хаар къонахчун декхар лоруш хьадеана ду вай ворхӀе а дехха дуьйна. Ӏелам стаг шен жайна долош шен дай цӀераш ягар а еш, ша хьанах хьаваьлла а, мичара ву а билгал а деш, ламаст а хилла умматехь даим. Вай вовшийн довзийтар дуьхьа ша вайх къаьмнаш а, тайпанаш а дина боху Дала. Вайх цхьа мотт, цхьа бос болуш, цхьа къам дан йиш йоллушехь, вай иштта тайп-тайпана кхоллар Делан лаам бу. Ӏаламашна билгало ю боху Дала оцу балхехь. Шен тайпа-тукхам, ша хьанах хьаваьлла а, ша мила ву а хаа деза стагана. Ша ца вевзачунна нах бойзар бац, ша шен ца лоручо нах лорар бац. Вешан дерг ларахь наха а лорар ду вай, вовшийн дезахь нахана а дезар ду вай, вовшех дашахь нах бешар бу вайх. Вовшех кхета а хьовсуш, вовшийн сий а, юьхь а ларъеш дӀадолхахь, сийлалла а хир ю-кх вайгахь.